Ye^le^mi 1162 pin sou nyei zaang naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Ye^le^mi douc waac gorngv yiem I^yipv nyei Yiutai Mienh. 44 zaang da'yietv yiemc. Naaiv se Ye^le^mi zipv nyei waac gorngv yiem I^yipv Deic-Bung nyei yietc zungv Yiutai Mienh, se yiem Mitv^ndon, Taa^mbaan Hitv caux Maan^fi, yaac yiem Batc^lotv Deic waac gorngv. Da'nyeic yiemc. Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo duqv buatc yie yaac, yie yiem Ye^lu^saa^lem caux Yu^ndaa nyei norm-norm zingh bun ninh mbuo zuqc nyei yietc zungv ciouv nyei zeqc-naanc. Mangc maah! Wuov deix zingh ih hnoi benx baaic huaang nyei dorngx, maiv maaih mienh yiem. Weic zuqc baeqc fingx zoux orqv haic nyei sic cuoqv yie qiex jiez. Ninh mbuo buov hung yaac fu-sux nyiec nyei zienh, dongh ninh mbuo maiv hiuv nyei zienh, se ninh mbuo ganh fai meih mbuo fai ninh mbuo nyei ong-taaix maiv hiuv nyei zienh. Mv baac yie zanc-zanc paaiv yie nyei bou zuangx douc waac mienh mingh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx zoux yie nzorng haic naaiv deix gamh nziev nyei sic maah! Mv baac ninh mbuo maiv muangx yaac maiv baeng m'normh muangx, maiv guangc ninh mbuo zoux nyei orqv sic yaac buov hung bun nyiec nyei zienh. Weic naaiv yie nouz haic, ga'qiex baetv cuotv hnangv njopv-douz yiem Yu^ndaa nyei zingh caux Ye^lu^saa^lem nyei gapv-jaaix-horngc. Wuov deix zingh ziouc benx baaic waaic, baaic huaang nyei dorngx hnangv ih hnoi nor. Ih zanc Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc zoux maiv naaiv deix hlo haic nyei orqv sic hoic ganh ziouc bun ninh mbuo nyei m'zing, m'jangc, m'sieqv, fu'jueiv caux hopv nyorx nyei gu'nguaaz yiem Yu^ndaa zuqc pai guangc, meih mbuo ziouc maiv zengc yietc laanh aqv. Ninh mbuo weic haaix diuc laaix meih mbuo nyei buoz zoux nyei sic cuoqv yie qiex jiez haic? Yiem meih mbuo daaih yiem I^yipv Deic-Bung buov hung bun nyiec nyei zienh, meih mbuo ziouc bun ganh zuqc pai guangc ziouc yiem lungh ndiev maanc guoqv mbu'ndongx benx zioux nyei mienh nyei waac yaac zuqc mienh huotv. 9 yiemc. Meih mbuo la'kuqv yiem Yu^ndaa Deic-Bung caux Ye^lu^saa^lem nyei jaai-horngc, meih mbuo nyei ong-taaix zoux nyei orqv sic, Yu^ndaa Hungh caux ninh mbuo nyei auv zoux nyei orqv sic, meih mbuo ganh caux meih mbuo nyei auv zoux nyei orqv sic fai? 10 yiemc. Taux ih hnoi ninh mbuo maiv nyiemc ganh zoux faix yaac maiv gamh, nziex yaac maiv ei jienv yie yiem meih mbuo caux meih mbuo nyei ong-taaix nyei nza'hmien liepc nyei ngaengc nyei leiz-latc caux lingc. 11 yiemc. Weic naaiv Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Yie oix mbienv hmien ziouc bun meih mbuo zuqc zioux, ciouv, zuqc ciouv nyei wuon-baengc weic zorqv Yu^ndaa nyei zuangx mienh pai guangc. 12 yiemc. Yie oix zorqv Yu^ndaa zengc njiec nyei mienh, dongh dingc hnyouv mingh yiem I^yipv Deic-Bung, ninh mbuo yietc zungv ziouc zuqc mietc nzengc yiem I^yipv Deic-Bung. Ninh mbuo zungv zuqc daic yiem faix jiex taux zoux hlo jiex. Ninh mbuo zuqc nzuqc ndaauv, zuqc ngorc hnaangx daic. Ninh mbuo ziouc zuqc mienh zioux benx gamh nziex nyei ga'naaiv, benx zioux nyei waac yaac zuqc mienh huotv. 13 yiemc. Yie oix longc nzuqc ndaauv ngorc hnaangx nyei jauv caux wuon-baengc dingc yiem I^yipv wuov deix nyei zuiz hnangv yie dingc Ye^lu^saa^lem Mienh nyei zuiz nor. 14 yiemc. Hnangv naaiv daaih yiem jienv I^yipv zengc njiec nyei Yu^ndaa Mienh maiv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv fai duqv ziangh jienv nzuonx Yu^ndaa Deic-Bung, dongh ninh mbuo maaih hnyouv oix nzuonx mingh yiem nyei dorngx. Weic naaiv, weic zuqc ninh mbuo maiv duqv nzuonx cuotv liuz, dauh baav biaux cuotv nyei mienh. 15 yiemc. Wuov zanc hiuv duqv ganh nyei auv buov hung bun nyiec nyei zienh wuov deix yietc zungv m'jangc dorn caux souv jienv ga'hlen nyei yietc zungv m'sieqv dorn benx yietc domh guanh Mienh se yiem I^yipv Deic-Bung, Mbatc^lo Deic nyei zuangx mienh dau Ye^le^mi. 16. Gorngv taux meih dengv Ziouv nyei mengh gorngv mbuox yie mbuo wuov deix waac, yie mbuo maiv muangx. 17. Mv baac yie mbuo oix zoux ziangx ziux yie mbuo houv jienv nyei yietc zungv waac. Yie mbuo oix buov hung bun lungh nyei hungh maac, aengx ciev ziec bun ninh hnangv yie mbuo liemh yie mbuo nyei ong-taaix, yie mbuo nyei hungh caux jien yiem Yu^ndaa nyei zingh caux Ye^lu^saa^lem nyei gapv-jaaix-horngc zoux nyei nor, wuov zanc yie mbuo hnangv naaic zoux. Yie mbuo maaih nyanc hopv camv yaac duqv longx, zungv maiv buatc zuqc ciouv nyei zeqc naanc. 18. Mv baac yiem yie mbuo dongh dingc maiv buov hung bun lungh nyei hungh maac yaac maiv ciev ziec bun ninh, yie mbuo caa haaix nyungc yaac laaix nzuqc ndaauv caux ngorc hnaangx zuqc mietc. 19. Wuov deix m'sieqv dorn gorngv, Yie mbuo buov hung bun lungh nyei hungh maac yaac ciev ziec bun ninh, se yie mbuo zoux wuov dauh hungh maac nyei fangx nyei njuov yaac ciev ziec bun ninh. Maiv zeiz yie mbuo nyei nqox nqoi nzuih zoux fai? 20. Ye^le^mi ziouc gorngv, ziouc mbuox zuangx baeqc fingx m'jangc m'sieqv yietc zungv hnangv naaic dau ninh nyei mienh. 21. Dongh meih mbuo yiem Yu^ndaa nyei zingh caux Ye^lu^saa^lem nyei jaai-horngc buov hung, se meih mbuo caux meih mbuo nyei ong-taaix, meih mbuo nyei hungh caux meih mbuo nyei jien caux yiem deic-bung nyei baeqc fingx ziouv maiv jangx fai? Ninh maiv hnamv taux fai? 22. Ziouv nyienz maiv duqv ninh mbuo zoux orqv nyei jauv, caux ninh caux meih mbuo zoux gamh nziev nyei sic, se weic naaiv meih mbuo nyei deic-bung zuqc baaic waaic baaic huaang, yaac zuqc zioux maiv maaih mienh yiem hnangv ih hnoi nor. 23. Se laaix meih mbuo buov hung yaac baamz zuiz dorngc Ziouv, maiv muangx ninh gorngv nyei waac, maiv gan ninh nyei leiz-latc caux ninh nyei leiz caux ninh nyei leiz-nyeic. Meih mbuo cingx daaih zuqc naaiv deix ciouv nyei zeqc naanc hnangv ih hnoi nor. 24. Ye^le^mi gorngv mbuox zuangx baeqc fingx caux yietc zungv m'sieqv dorn, Da'faanh meih mbuo yiem I^yipv Deic-Bung nyei Yu^ndaa Mienh aah! Muangx Ziouv nyei waac maah! 25. Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo caux meih mbuo nyei auv ganh nyei nzuih gorngv meih mbuo ganh nyei buoz yaac zoux ziangx. Meih mbuo gorngv, Yie mbuo zungv oix jaauv siouc, jaauv sung yie mbuo houv nyei waac, se buov hung bun lungh nyei hungh maac yaac ciev ziec bun ninh. Meih mbuo gunv ei jienv zoux yaac jaauv. Sung meih mbuo laengz nyei ngaengc waac. 26. Hnangv naaic, meih mbuo yietc zungv yiem I^yipv Deic-Bung, Yu^ndaa Mienh, muangx Ziouv nyei waac maah! Ziouv gorngv, Yie ziangv jienv yie gauh hlo haic nyei mengh houv waac gorngv, yiem naaiv mingh yiem gormx I^yipv Deic-Bung yie maiv bun haaix dauh Yu^ndaa Mienh gorngv yie ziangv jienv nyei Ziouv Tin-Hungh houv waac. Mangc maah! Yie zuov jienv oix bun meih mbuo, ninh mbuo, oix bun ninh mbuo zuqc ciouv maiv zeiz duqv longx. Da'faanh yiem I^yipv Deic-Bung nyei Yu^ndaa Mienh zungv zuqc nzuqc ndaauv zuqc ngorc hnaangx mietc nzengc taux ninh mbuo zutc nzengc. Biaux nzuqc ndaauv yiem I^yipv nzuonx Yu^ndaa Deic-Bung nyei mienh zoqc nyei daaih yiem jienv I^yipv Deic-Bung zengc njiec nyei Yu^ndaa Mienh yietc liuz, yietc zungv ziouc hiuv duqv haaix dauh nyei waac liepc duqv wuonv, se yie nyei fai ninh mbuo nyei. Ziouv gorngv naaiv zoux norm lengc jeiv nyei jangx-hoc. Yie oix yiem naaiv norm dorngx dingc meih mbuo nyei zuiz weic bun meih mbuo hiuv duqv yie oix bun meih mbuo zuqc ciouv wuov deix yaac zungv liepc duqv wuonv. 30. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Yie oix zorqv I^yipv Hungh, Faalo Hopha, jiu bun yiem ninh nyei win-wangv nyei buoz-ndiev caux lorz ninh nyei maengc wuov deix nyei buoz-ndiev, hnangv yie zorqv Yu^ndaa Hungh, Se^nde^ki^yaa jiu bun yiem ninh nyei win-wangv caux lorz ninh nyei maengc wuov deix, wuov dauh Mbaa^mbi^lon Hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa nyei buoz-ndiev. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Mbuo longc hnyouv lorz doqc, duqv Tin-Hungh nyei fuqv camv nyei oc.